Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja onoráre hóbor hoiyum de, ér bútore beca beci hóbor ókkol asé. Filostin Gazar babote onorá aijja zibá cúruttu uggúa maiyafua onorá dekór, ibár hóbor óilde ibá óilde Lebnanor maiyafua. Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya ei maiyafua uggúa beca beci gáil óiye giyé de háilla Israele hámla goijjé Lebnanor mazé, abar e hámlar mazé ei maiyafua uggúa beca beci gáil óiye bái. Toi bái, onoráre ze hóbor gán hoiyum, yián óilde West Bankor babote. Israelor torfóttu aijja yó hámla gorí gorí uggúa hoicca fuare West Bankor mazé Israelor torfóttun mari félaiye bái. Hoicca fua Israelor torfóttun West Bank elakar mazé raid gorér de thaimor mazé onoráre hoiyí de aibá. Illa gari loi góli gorí, illa beca beci raid ókkol goré, cót cót military ókkol góli gorí Israel IDF ókkol. Toi ér bútore Israelor torfóttun raid gorér de thaimor mazé aijja góille gólonor mazé uggúa hoicca fua muúntu foijjé, itar, Israelor IDF ókkolor muúntu foijjé. Toi aijja muúntu foijjé mottor ei Filostinor hoicca fua ibáre Israelor IDF ókkolor torfóttu guli mariyóre cóhid gorí félaiye bái, Filostinor West Bankor mazé. Toi bái, onoráre arekkán ziyán diyum hóbor, yián óilde ódde West Bankor babote. Sirif Israelor torfóttu West Bankor manúic ókkolore marer de no, rasta ókkolore bánger de no, gór ókkolore kobza gorér de no, sirif yián no, Israelor torfóttu onorá muúntu zibá dekór bái, ibáre hoicca manúic, ibáre Israelor torfóttu arrest goijjé. Israelor torfóttu endilla hoicca hoicca gura gura fuain ókkolore arrest gorí gorí endilla Israelor ere loi zaiyóre beca beci mari félaiye de asé. Endilla report mutabek e bosór ibár mazé bóle bái, ene kessú macór bútore Israelor torfóttu 59 zon lóti Filostinor manúic ókkol dóri gorí endilla zin gólaiye de asé. Endilla 59 zon manúic sirif zulum gorár mazé, ziyólor mazé loiya zulum goijjé, zulum gorár mazé 59 zon lóti manúic cóhid ói giyói Israelor ziyólor mazé bái, baáre no, ziyólor bútore zulum goijjé de, zulumor zoriya. Toi bái, ibáre yó Tulkaram hoiyóre, Tulkaram hoiyóre céher ókkol asé ére, añí onoráre hoiyí de West Bank mazé Jenin asé, illa Jerusalem asé, illa dhoóñr dhoóñr céher ókkol asé. Ér bútore Tulkaram hoó de céher, yíanor mazé West Bank Tulkaram céher ziyán asé, yíanor mazé bái ibáre e céher yíanottún arrest gorí félaiye Israelor IDF ókkole. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Gazar babote. Gazar mazé bái, añí onoráre hoilam de ziyán 620 zon manúic eri dibar accíl, ér bútore onorá uggúa moto maiyafua zibá asé, íbar fua zibá fisóttu sóbi asé onorá íba. E fua uggúare bóle bái eri dibar seráng aiccé, fua íba mane e 620 zonor mutabek, e 20 zonor mazé fua íba seráng accíl, kintu maa asé sáippa uá. Fuain zate eri dibo hoiyóre acá gorí accíl, kintu fuare eri no de sáippa. Maye beci sinta gorér, en hoiyóre uá reportor mazé hoiyé, kiyólla hoilé, mane aibar thaimor mazé abar Israelor torfóttu endilla Hamas de Israelor zibá dheil asé, dheil ibá. Ehón Israelor torfóttu rukí félaiye de yíanolla bóli hoiyóre zibá maa asé ibá sinta gorér nizor fualla bóli en hoiyóre Al Jazeera reportor mazé lok fagiyé. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Amerikar de ar Saudi Arobor. Amerikar de Saudi Arobor zibá endilla security ókkol asé, mane defense, Saudi Arobor defense minister asé, ítara de ar Amerikar defense minister zibá asé, tará duní zone mocora ókkol goijjé, discuss goijjé de mane Red Sea re kibábe mane ki gorá za, security gorá za, mane security gorá, mane Red Sea mazé zin sódori ókkol solasol asé, íinoré to mazé mazé zin Houthi group asé, ítara bondó gorí féla. Kiyólla hoilé Gazar mazé zodi hámla cúru goré dóile, Gazar mazé zulum goré dóile yó Houthi group active ói zagói. Étun mazé Amerikar ship ókkolore ki goré, illa Saudi Arobor ship ókkol zin Israelor zada asé, illa zedún illa Europe dec ókkolor ship asé, íinoré target gorí gorí hámla ókkol goré. Étolla Amerikar torfóttu Saudi Arob loi mocora gorí Houthire mane ki goríbolla bóle kibábe bondó gorá za. Musolman dec loi mocora gorí báiye báiye keéngorí basái diya za. Amerikar ham óilde Middle East or mazé aiyóre musolman dec loi musolman loi basái diyóre musolman báiyaindóre, musolman báiyaindóre mara boni óilde Amerikar ham. Toi ibá kibábe mara za, endilla mane kibábe Houthi group ore ruka za, ei hámla gorattú ínor babote mocora goijjé hoiyóre yó report or mazé lok fagiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Israelor torfóttu goddari goitté goitté ar goddari goitté goitté sairó dhakor dec loi to goddari gorér de gorér. Lebnanot hámla gorér, West Bankot, Gazat, Egypt loiyóre hoijja bazaibolla kucíc gorér, Jordan loiyóre endilla. Aijja report mutabek Israelor torfóttu abar air strike goijjé, mane uottú air strike plane loiyóre uottú fighter jet loiyóre hámla goijjé de, mane strike goijjé de bóle Siriyar mazé, Siriyar endilla zibá agor sorkaror endilla Israelor border elakar mazé hátiyar ókkol endilla banai banai hátiyar ókkol factory ókkol banai zedé asé. Ei hátiyar zedé, ei hátiyar zagar mazé Israelor torfóttu beci dhoóñr hámla goijjé. Kiyólla hoilé hámla goró óile kintu hámla goijjé de zin asé, íin óilde hátiyar ódde. Íinor mazé de bout dhoilla hátiyar ókkol asé, ér uore hámla gorónor zoriya beca beci dhoóñr luksán óiye Siriyattún. Kintu zibá Siriya sorkar ehón boinné de asé, Íbaye kessú niza mari dé kétalla Israilor torfóttu hámla gorí Siriyar mazé ehón kobza gorí gorí gólor goi. Ehón sorkar zibá asé íbaye bilkúl no matér. Agor sorkar zibá Iran de Raciyaye saport gorí dé sorkar accíl, íbar thaimor mazé Israile kobza gorí no fare, honó hámla gorí no fare. Kintu ehón kobza gorér, hámla gorér, kiyólla hoilé ehón zibá sorkar asé, íba óilde Amerikar de Israilor saportar. Toi ekkán jinis onoráttu kiyal gorá foribó de, Yuhúdi ókkole musolmanore bilkúl fosón no goré, etóttu saport goré fán goré de sirif. Toi yíaye Siriyare sirif saport goré fán goijjé de Israile. Aijja Siriya kobza gorí féla de, ehón sorkar zibá asé, íbaye Siriyar, Israilore kessú no hoór báiyain. Yían óilde sobse ekkán dhoóñr mojburi. Israilor mojburi no, añára musolman ókkolor mojburi hás gorí óre. Kiyólla hoilé Israile sirif gom kuwalaiye de, yíanolla bóli aijja dec kobza gorí féla de, nizam mari táke báiyain bekkúne. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Amerikar. Amerikar onorá zibá muúntu dekór aiyér de, íba óilde Amerikar uggúa dhoóñr senetar. Senetar íbar torfóttu hoiyé de, ziín Israilore hátiyar ókkol besór, íinoré bilkúl, íinoré ki gorí félo, bollok gorí félo. Yar age onoráre senetar ókkol, Amerikar senetaror torfóttu endilla hátiyar bon gorí féla bóli Israilore besa, íinoré bon gorí féla bóli hotá hoiyé de, yar íbaye onoráre aigge de háilane foru hoiyé hóbor yían. Kintu aijja yó Amerikar uggúa senetar íbar torfóttu hoiyé de, añárattún mani Israilor hátiyar ziín besir íinoré bollok gorón sa, kiyólla hoilé Israilor hátiyar íinoré golot zagar mazé estemal gorér, ziínor estemal gorá hoitó íinor no gorér. Mesal ítarattú, ítarare zulum, mesal ítarar opozit manúic óilde Hamas, Hizbullah gurufór manúic, Hamas gurufór manúic. Kintu íte ehón marer de bekkín, Israilor torfóttu hátiyar ókkol íin estemal gorér de bekkín pablikor uore, gura fuaindor uore, endilla maiyafuaindor uore, bura maincór uore, ziín honó hosúri sára, ziín intarnecenal lo mutabek íin bilkúl ki golot. Honó kanunor mazé nái, ítarar uore ki gorón, hámla gorón, ítarare maron, dóron. Kiyólla ítara Israilor honó gunári no gorér de, yíanolla bóli. Kintu Israilor torfóttu Amerikar hátiyar ziín besir Amerikaye, íin Israilor torfóttu endilla golot zagar mazé estemal gorér de yíanolla bóli, añárattún Israilor hátiyar bon gorí don sa, bilkúl bollok gorí don sa, en hoiyóre senetar zibá asé íbar torfóttu hoiyé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor babote. Onorár fottí ek zagar aññí hóbor ókkol diddúa. Iranor babote hóbor óilde zibá Raciar foren ministar asé, íba fura deligecon loiyóre, íbar furafuri manúic ókkol loiyóre Iran giyé. Toi Iranor zibá president asé Masud Pezeshkian, íbar loiyóre dol óiye. Toi ín loile beca beci dol óiye. Ehón thaimor mazé Raciar foren ministar, buijjón né, íba Iranor zon mani ekkán dhoóñr modot báiyain Iranolla bóli. Kiyólla hoilé ehón Amerika de Israil furafuri toiyari gorér Iranor mazé hámla goríbolla bóli. Kintu yían aññí hoiddé no, yían nize bazi Irane accept goijjé. Irane hoódde eddin aijja noóile hailla kessú dinor bútore añár decór uore Israilor torfóttu, Amerikar torfóttu saport loiyóre, Amerikar saport loi Israile añár decór uore hámla gorí fare. En hoiyóre hoiyé, étunor mazé toi zibá Raciar foren ministar decór zon mani ekkán saport goijjé fán ar sáñt diyé fán óibo. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde báiyain, Hamasor torfóttu hoiyé de, Hamasor torfóttu hoiyé de mani ziín Israilor ki asé, mani Palestine Authority group zibá asé, West Bankor mazé ehón sorkar zibá asé, íbaré hoiyé de, zibá West Bankor mazé ehón sorkar asé, zibá Muhammad Abbasor sorkar asé, Muhammad Abbas, ítar sorkar zibá asé, íba óilde Israile zeén hoór eén naser. Mani Israile Amerikaye zeén hoór eén. Amerikaye hoódde folana manúic un dóri de, en hoilé tor Israile hoódde folana tor, West Bankor mazé elaka elaka. Israile to zulum gorédde gorér, kintu ziín Folostini fulic ókkol asé, zibá Folostini Authority Muhammad Abbasor sorkaror giya fulic ókkol asé, ítarare ziín hoór, ítaraye zulum gorér pablikor uore, nizor pablikor uore, nizor decór, nizor musolman fulic ókkole mari félar, endilla dóri óre arrest gorí félar, endilla beca beci manúic ókkole arrest gorér. Te Hamasor torfóttu hoiyé de tuáñra ziín mani ki gorór, obar nasor, mani Israil de Amerikaye zeén hoór eén, mani no hoó de, mani en uggúa no hoó báiyain, dóri ainte óile bañdí ane de en uggúa no báiyain, endilla ari. Israil de Amerikaye ze en hoiya Folostinor ze musolman fulic asé unore folana bái gor ekkana goríyore dóri angoi en hoilé moti tará señ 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 aniyore Israilor gosái dir. Buijjó né báiyain? Toi endilla ham ókkol ziín goré ítara hoiyé de mani inore ki goittó? Ziín Folostin mani faitar ókkol en goró, Hamasore saport goré ókkol eri báiyain, uno hodún faitar eri, endilla dóri dóri ziín ókkol arrest gorí dedde asé, inore obar mani ziín barái barái goré de asé, ín no goríbolla bóli mana goijjé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor ehón. Kiyólla kúcir hóbor en hoilé Israilor torfóttu furafuri kucíc goijjíl de dhil zibá asé íbaré báñgibolla bóli kucíc goijjé, kintu ehón riport mutabek hoódde Hamas edde Israil, Israil edde Hamas fúñiccói abar agriment ki goríbolla, risolv goríbolla, abar wafes kibábe ki gorá za, agriment cúru gorá za. Toi ínor babote tará hotá ziín manúic ókkol eri dibar accíl, eri no de, Israilor torfóttu ínore kibábe eri di félaibo. Toi ítara ínor babote abar mani ceasefire dui lombor page zibá asé, íbar babote hotá hoibolla bóliyore hotá hoór hotá cúru gorír en hoiyóre riportor mazé hoiyé. Tói yián bicí sobse dhoóñr kúcir hóbor kiyólla hoilé Israelor torfóttu ei dhil dui lombor page zibá asé, dhil agreement mutabek dui lombor page ibá cúru nogorír Israelor torfóttu furafuri kucíc goijjíl de Gazar mazé abar genocide ore cúru gorí dibálla bóli kucíc goijjíl, kintu Israel kamiyabi noór yíanor mazé. Kiyólla hoilé fura duniyar muúntu agreement gorí baade yían fura duniyar Egypt asé, ílla Qataror mazé zaiyóre ín agreement goijjé, sign goijjé de, ílla ín dhil báñgibálla bóli kucíc goijjíl. Amerika ziyán Donald Trump asé, ítar support loi, kintu báñgi nofaré bilkúl. Ehón munmat, ehón Hamas de Israel abar mane dui lombor zibá page asé íbaré abar cúru goríbálla bóli furafuri hotá ókkol hoór en hoiyóre riportor mazé lok fagiyé. Yían óilde sobse dhoóñr kúcir hóbor báiyain. Tói báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tói báiyain, aijja córtor bútore becá beci hóbor ókkol onoráre hoó giyé, hár ekkán zagar hóbor ókkol hoó giyé. Tói báiyain, sirif ín hoi farir de sirif onorár supportor zoriya, onorár duar zoriya. Tói báiyain, onorá aññí aró onoráre hoiyúm de, onorá añáre aró support goró, aññí aró cúndor gorí goríbolla bóli kucíc gorim incállah. Tói báiyain, becá beci support gorí zadde báiyain zun asé, onorá dilor bútottu cúkuriya báiyain. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.